Sel, gigil. Gigil. Ito, Aisel, oh. Bye-bye! Bye-bye. Ay! One! Gigil, ganun. Sel. Gigil. Sel, tawag, Sel. Ay, Sel! Bulaga. Huwag mo Bye-bye. Huwag mo harapin. Bye-bye. Bye-bye. Ay. Bye-bye. Ay. Gigil na naman na. Sel. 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 Bye-bye. Gigil. Ay. Oh, malaglag kuya. Ulo. Ayun, sabihin damit. Ay, Sel. Gigil. Gigil. Napay, baby. Sabi mo, Mama! Mama! Sel! Sel! Mama! Sabi mo, Mama. Tawag mo, Mama. Sel, tawag mo, Mama. Mama! Gigil, dali, gigil. Hindi tawag mo na yung tinawag niya. Ayaw, mama. Mama! Mama. Kanina, mama ka ng mama. Ang kulit ng pagmumukha niya. Kita mo yan, Terobe? Yan ang baby mo. Ang makulit. Gigil! Gigil! Iiyak na yan. Iyak na, iyak. Iyak. Wow! Iyak. Wow. Bang! Ay, sorry, ganda. Malungkot na malungkot. Napay. Personal. Puto na ako. Gigil, dali, Ay, gigil. Jel! Laway, oh. Pawis Ay, ba yun? Jel! Laway. Laway yan eh, laway. Mama! Bima. Mama! Uy. Ay. Mama! Mama. Tawagin mo muna si Mama. Mama. Aisel. Mama. Mama. Tita Ruby. Mama daw. Tita Ruby. Hello. Sabi mo, Ruby! Ruby. Sabi mo, Ruby! Gigil lagi. Ay, talaga naman. Beautiful eyes! Oh. Ganun, Aisel. Pabili ka kay Mama cellphone. Aisel! Sel, ah. Budang! Sel. Budang! Mama. Ganun. Ganun, dali. Ganda mata, dali. Ganda mata. Masakit na. Aisel. Ganto.